soba tam bai khlaina nangkha chwng saminani belai no dorkar hai se. Chwng vote tamoni bagwi rina nang o gonotontro rules o, chwng omo bo saminani belai kheno nango hai se. Naidi, chwng kwbangma bororokno vote dilaio, o gonotontro rules o chwng kwbangma bororokno vote dilai naikha. Phiyaba sabo dophano hamjak, sabo dophani bagwi samung khlai, chwng obono nainani belai kheno dorkar. Hingke oboni bagwino tini o chikonsa panda, o nokhla panda, je chini bubagra, je bini sak baithang chaya nwngya kwrwi chini Tiprasani bagwi hinwi tini chini bagwi choba khlai tongo. Saboni bagwi bubagra saboni bagwi khlai tong chwng omo saminani belai kheno dorkar hai se. Phiyaba chwng sana thangkha hwnkhe jotonino next generation hai khe jotonino bwsa bwtwi tongo. Bubagrani le sabo tong, bubagrani keboni se kwrwi hai se. Bini na bwsa tongo, na bo kaijak kha, na tamo wngkha. Bubagrani next generation future o kebo kwrwi. Phiyaba chini bubagra chwng Tiprasa rokno next generation tei bini bwsa hinwi uansugo. Tini tamoni bagwi chini bagwi bubagra chaya nwngya khlai khlai tong. Chwng obono uansuk thai. Tini chini bororok kwbangma party yakarwi kwbangma party khlai laio. Phiyaba gonotontro rules o jotoni rights tongo. Hai phano chwng o ha tei dophano uansuknani belai kheno dorkar. Chwng o ha tei dophano uansukya hwnkha hwnkhe chwng chini next generation future chwng tamo wngno chwng saimanya hai se. Chini o bobishyot chwng tamo wngno chwng saimanya. Je chini next generation ni chini bwsa bwtwi phainairok tamo wngno chwng saimanya hai se. Chini 5-10 bosorni pore chwng tamo wngwi thano tei 50 bosorni pore chwng tamo wngno chwng kebo siya hai se. Chwng oboni bagwino tini o ha tei dophano hamjagwi chwng tini chobao ongkhorna nango. Oboni bagwino ha tei dophano hamjagwi bubagra tini chobao khlai tongo. Tini amswk bosor wngkha. Tini chini bubagra chini bagwi choba khlai tongo. Tamoni bagwi kwbangma chini Tiprasarok tongo. O Janyasora elaka o, hai khe o amchaio chini bororokni kwbangma bororokni no jagani kagoj tak phano kwrwi tongo hai se. Jagani kagoj kwrwi tongkho tak phano chwng nok tangwi tong tongo, phiyaba chini jagani kagoj kwrwi. Phiyaba o nwng nok tangwi tongmani jagani kagoj kwrwi. Je somoyo nini jagani kagoj kwrwi, jephuru SDM, Tosil, DM phaiwi police proshashan twi phaiya o nokthai saboni, ang sao ani hinwi. Phiyaba nini porman phunukdi. Nini jagani kagoj phunukdi hwnkha hwnkhe ani mungwi kunu jaga se kagoj kwrwi hwnkha hwnkhe nini o nokthai tangmani jagano nwng salsa yakarwi ma thangnai hai se. Ain tongo hai se, o ain ni bisingtwi ma cholinai. Ei o ain no slamwi tongo chini Tiprasa rok swklugnani bagwi. Tini e buini dophani borok phainairok, chwng bebak borokno sio hai se. Tini Professor Doctor Manik Saha chini borokno Roman script chini manthaino riya. Tiprasa rokno ADC hano tini Nagar Panchayat slamwi tongo. Tini saboni ha, tini chini Tiprasani ha. Norok nugwi mankha na miya lai thangnai salogo je Nagar Panchayat slamwi poster thepajakmani, banner thepajakmani. Chini Tiprasani hano Nagar Panchayat tini khai tongo. Wansarok dokhol khlai tongo. Oboni bagwi Manik Saha chirigwi sai tongo. ADC area o jotto Tiprasa, wansa jotto mili tongwi mana nangnai hinwi sao. Phiyaba ADC area jottoni bagwi ya. Tini AC ni bagwi sani kwlangnairok, tini jotoni bagwi sani kwlangya o TTADC area no. TTADC area sudu Tiprasani bagwi. O Tiprasarok tongnani bagwi tini o ADC area no slamwi kwlango. Tini obono subainani bagwi chaitogwi tongo hai se. Omo hai khe kwbangma jagao notice rijak. Chini ADC area no subainani bagwi tini kaisa para, kaisa area, kaisa area subai tei subai tei subai tei o ADC hano subai kwlangnani borok chesta khlai tongo. Phiyaba chini bubagra tamo khlai tong? O ADC hano rokha khlainani bagwi chini land ni rights ni power tini rinani bagwi, chini nangkukmani power rinani bagwi bubagra chini bagwi chaitogwi tongo. Phiyaba chini bororok bujiya. Chini borok khasiya, oboni bagwi chwng tini dukhu manwi tongo. Ebong 25ta bosor je CPM khlai thangnairok, borok tamo khlai kwlangkha? Chini bororokno kok sariya hai se. Chini borok kok sana muchungya kok sariya. O jagao haino Manik Sarkar chok chok achugwi tongo. Jekunu samung khlaina thangkha hwnkhe joto kwcharwi rwo hai se. Mela mato thangwi kwcharwi rwo. Ebong Congress tamo khlaikha, kunu khlai maya hai se. Chini bubagra salsa Congress ni president tongmani. Tini bubagra tini Congress ni president yakarwi o ha tei dophani bagwi samung khlai tongo. Tini bubagra president Congress twiwi tini o Tripura no chalogwi tongmano hai se. Phiyaba bubagra no sajago, nwng jodi rajniti khlaina thangkhe, party khlaina thangkhe, nwng dophani kok ta sadi hinwi. Phiyaba bubagra sao hai se, o dophani bagwi chini Tiprasa Tiprasa ni bagwi ang party no yakarnai hai se. Omo yakarwi pai chini bubagra chini NGO khlaimani pore tini Tipra Motha party tini sramkha hai se. Tini o Tipra Motha party tamni bagwi sramjak? O Tipra Motha party wngkha tini ha tei dophano mwthangnani bagwi, gonotontro rules o tongmani bagwi tini rajniti ni twino tini chini ha tei dophano mwthangnani bagwi tini party sramjak hai se. So omo tini party ya, tini omo jatini bagwi, dophani bagwi si o party. Ang uansukya kunu somoyo omo je party hinwi tini chini Tiprasani twi thang thwinangni bagwi tini o rajniti khlaijago hai se. Oboni bagwi chwng sinani nango, chini bubagrano jephru BJP rok chini Tiprasa Accord hai khe chwng Greater Tipraland sanmani tini buini dophani borok Bengali hai se, buini dophani borok baksa chini borok bonto Bengali hai se. Tini tamo hini Bengali puila jati ulo party biyango thangkha hinwi swngo. Tini ang sanani muchungo puila jati ulo party, agibo puila jati ulo party, tabukbo puila jati ulo party. Bubagra tak phano jati ni bagwi no kok sai tongo, obono puila jati ulo party. Tini Greater Tipraland biyang kwmai thangkha hinwi swngo. Tini o Greater Tipraland no tini sanwi Delhi o thangkha hai se. Tini bubagrano sajago aswk kotor no tabuk ri maya kho hinwi. Oboni bagwi ei Tiprasa Accord no chini o jaga o chini land rights tongo, economic development tongo, chini political power tongo, chini police proshashan chwngno safety khlainani bagwi tini o jaga tongo. Tini obo saboni bagwi, tini police proshashan mankhe saboni bagwi ba, chwng Tiprasani bagwi chwng na bwle. Tini land ni rights powers mankhe saboni bagwi ba, chini Tiprasa amchai, ADC amchai, je chini bororok jagani kagoj kwrwi tongnairok borokno rinani bagwi se. Tini kebo 8ta bosor wngkha BJP rok, tini kebo jagani kagoj swnamwi rikha ADC area o, swnamwi riya kho hai se. Tini general area o dui bar jagani kagoj swnamjakha, tini ADC area o nwng tangwi riya? Tangwi? Tini obono jobab de rimano chini Tiprasa leaders rok, je tini oro thangwi sirigwi tongo jobab de rimano? Khoroksa montri tongo hai se Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Bo sabo? Tribal Welfare Minister. Bo saboni bagwi? Nini ani jotto Tiprasani bagwi hai se. Tini saboni bagwi samung khlai bo? Tini buini dophani borok bai sajakma bai tini samung khlai tongo hai se. Tini ADC area ni bagwi, tini bo se development khainani bagwi, bo se choi choi wngna nango. Tini Tiprasani rang, ADC ni rang, tini Bikash Debbarma ni yago koti koti budget phaio hai se. Tini ADC amchai rohorjakya, ADC development wngya, tini nuk tongo ADC o kuno education kwrwi kaham kaham. Tini nuk tongo ADC area o kuno hospital kwrwi, tini assembly thani khorang kaisa de tisa. Tini tisa, tini ei dophani bagwi rang phaimani rangno corruption khlaiwi chawi tongo hai se. Tini ei Bikash Debbarma koti koti rang budget twiwi tini nok tangkha hai se bo. Tini nok tangkha Bormura o hotel ahai khe nok tangkha. Kotor kotor nok tangkha. Delhi o flat kainwi paikha. Petrol pump kainwi khlaikha. Amchaio thangwi para o hostel hai bini nok, bini boundary jail khanani ahai thangwi naidi. Lai thangnai salo bini thani matro bo jephuru vote bwsa phuru 3 lakh, 3 lakh taka rang. Tini nwng bono mani tini koti koti ni budget takhe nwng. Tini oboni jawab sabo rinai? Tini student rokno tini rang rijakya hai se, student stipend rijakya. Tini nini nok tangmani boroni rang, chwng omo saminani nango. Chini ADC amchaio, chwng oro se tabuk twi tong tongo, lama tong tongo, kwbangma jagao atta district tongo chini Tripura o. Chini Tiprasa o jaga jwngjal kwlwkjak hai se. Chwng bini bagwi uansukna nangnai. Chwng tini o jaga tong tongma hai, bobo muchungna hai se. Bini bo lama kaham wngna muchungna, bini oro bo school tongnani muchungna, bini oro bo college kaham tongnani muchungna, bini nok se kaham kwrwi. Bini o jaga bo lama se kwrwi, twi nwngnani bagwi, o lungka besero thangwi thampui warjagwi, dengue rok manjagwi tini tong tongo chini Tiprasa rok. Tini khoroksa khoroksa Tiprasa rok muya phalya khai, gonga chokya khai, bol thumya wngya khai, tini lama o thangwi phalmaya wngya khai, mairung sesa twi maima se, omo hai Tiprasa tongkho. Tini borokni bagwi borok wada uansuk, uansukya hai se. Phiyaba bo khoroksa Tiprasa hamkrai montri, bini saka o tongo Doctor Professor Manik Saha, bo o Tripura ni Chief Minister, bo Tripura ni bagwi uansukna nango hai se. Bo tini jotoni bagwi Chief Minister, bo saichungni bagwi ya. Tini o 14 lakh Tiprasa ni khibwi sabka saath sabka vikas hini sai tongo. Tamo khlai khe bo sabka saath sabka vikas? Tini o 14 lakh Tiprasa ni khibwi Roman script riya, bahai khe sabka saath sabka vikas wngwi man? Tini 14 lakh Tiprasa ni khibwi development khlaiya, bahai khe sabka saath sabka vikas wngwi man? Omo norok se jawab rina nango chini Tiprasa rok. Chini o amchaini borok rok joto sara Tripura ni Tiprasa rok chwng se jawab rina nangnai hai se. Tini chini manthaino chwngno rijakya. Tini chini rangno chwngno rijakya. Chini ADC o chakiri khlainai rokni beton rijakya, pension rijakya, tini sabo khlai tong? Tini chini 14 lakh Tiprasano khibi bahai khe sabka saath sabka bikas wngwi man. Tini omo se chwng naina muchungma hai se. Chwng Bharat borsho o joto jaga o se jotoni rights tongo hwnkhe o Tripura ha o chini Tiprasa ni tangwi rights kwrwi wng mannai, tangwi mannai, chini bo rights tongo hai se o ha chini. Chini ha chini sason no nangnai hai se, phiyaba chini ha o phano tini buini dophani borok se tini rajniti khlaiwi tini chwngno twi dulwi tong sio hai se. Chwng tini o ha o kwlwkjak, chwng tini o ha o kwmajak, chwng tini majority liya, minority wngwi thaka, bini sajak se microscope wngwi thangnai hai se. O jora o chwng kunu khai manglak hai se. Oboni bagwino chini nango land ni rights. Jephuru chwng chini direct fund mankha hwnkhe chini ADC ni hoite no o chini power, chini land ni jaga ni kagoj hoite je bebak chwng khlai mannai hai se. Tini bekar kwbangma tongo, borok chakri mannai hai se. Oboni bagwi se tini sanwi tongo. Tini tamo sa bubagrano sao hai se. Nongni rajniti ni neta joto pai painai hin sao bubagrano. Bubagrano phai phai di hinwi sao. Haiya hwnkha khe norokni joto netano pai phainai. Bubagra tamo sa? Bubagrani sak bai bokhorok se chowi thangano, teibo phano bo Tiprasano dopha riwi maya hinwi sao. Chwng proud feel wngna nango hai se chini bubagrano manwi, omo hai je leaders no chwng manwi, chini khao chwng tongthokna nango hai se. Omo hai leaders o hao tei kebo kwrwi hai se. Kwbangma leaders no phaikha, tini kwrwngsa jaga tongmaya. Kwbangma neta phaikha kwrwngsa jaga tongmaya. No nugwi mano hai se. Koijono rajniti khlainai rok chini oro phaikha, thangkha, kwbangma jaga o tongba, thangkha. Phiya borok kwrwngsa jaga tongmaya. Borok dophano hamjaknai ya. Tini rang, puisa, post, chair, seat no hamjagwi tini dophani bagwi kok sini sawi bubagrani mung bai tini kok sini sawi tini vote election jiti paimani pore phano tini bubagrano yakarwi thangpaikha hai se. Borok de dophano hamjaknai rok. Borok wngkha sak baithang rang supungnani bagwi, sak baithang chanani bagwi, bini nok nukhung chanani bagwi se. Jodi soi soi dophano hamjaknai hwnkha khe tini je maya sak tini bubagrani logi tongkha hai se. Tini bubagrani ideology chini Tiprasano mwthangnani ideology se. Oboni bagwi chwng borok bubagrano logi riwi tongo hai se. Bubagrano ebong logi riwi ma thanai chwng hai se. Tangwi bo khoroksano na post no hamjago, na seat no hamjago, na kunu bo manani muchungo. Bubagra Tiprasano mwthangjaknani muchungjago. Omono single bini word. Oboni bagwi chwng bubagrano logi rinani nangnai thwiyasak. Tangwi hwnkha khe chwng kwbangma bororok rang puisano hamjagwi waksa masa, toksa masa, hai khe nok kaisa rijakma bai chini vote no chwng phalo hai se. Chakri rijaknai hima bai chini vote no chwng phalo hai se. Phiyaba nini vote no nwng waksa masa, toksa masa, rignai kangsa bai phal kang kang. Hingkha hinkhe nini next generation, nini bwsa bwtwini bobishoto nwng phalmani kwlai hai se. Tini chini ADC area o Nagar Panchayat khlai tongo, chini land ni rights ni power riya, mane tangwi riya, norok sai manani dorkar hai se. Khwna salo chini Tiprasa rokni keboni jagani kagoj ta tongthung hinwi tini chini land ni power no riya hai se. Jodi jagani kagoj tongkha hwnkhe tini o amchai nok tang tongnai rok borok orono tongnai saimano borok. Borok tini police proshashan twibo, SDM, DM twibo, chwngno norwi maya borok saimano hai se. Chwngno norwi maya, tangkhe chini prochar ga jagani kagoj tongo, oboni bagwi borok chwngno norwi maya. Oboni bagwi jagani kagoj khlainani chwngno riya. O hani komor rinani bagwi. Tei koyek bosorni pore chwngno hani komor rinani bagwi jagani kagoj khlainani chwngno riya. Aphuru chwng boro thangnai, jephuru chini oro okra chakrarok bebakno salsa jotono chukya wngwi thangmani hai se. Aphuru nini bwsa bwtwirok, busukrok oro tongnai o nokhlao kwbangma ageo chini dadu hindi chini kwbangma chini mato bato tongwi phaikha. Tabuk norok tongwi tongo, nini bwsa bwtwi chwng joto tongwi tongo. Phiyaba din salsa jephuru borok phaiyano o jagani malik sabo hinwi, aphuru norok tamo khlainai? Norok kabwi mokolni muktwi kwlaibo, bwkha khamwibo kunu khai manglak hai se. Norok sak sakno ma uansuknai, chwng aphuru bujiya wngma bai, chwng aphuru thansa wngya wngma bai, buini dophano logi rima bai, tini chwng biriman kupani biriman kwlaina nangwi tongo. O nok naithok naithokno chwng tini yakarnani nangwi tongo. Boro thangnai chwng. Buini dophani borokni le Bangladesh ni phainai rok, borok le Bangladesh o thangwi mano. Chwng le boro thangnai, o ha chini chini. Chwng buini desh o thangwi ma tongnai hai de. Jora kaisa omo hai wngano, tini norok nugwi manna Bangladesh o chini Tiprasa tongnai rok, tini bwswk jwngjalo tongwi tongo. Na current tongo, na twi kaham ma nwngo, na nok kaham tongo, kuna kuna jagao tongwi tongo. Sari kwlai khe chati wasung bai phnangwi ma tongo. O din khlaina nai tongo chini Tiprasa rokno. O din phunukna nai tongo borok chini Tiprasa rokno. Oboni bagwi borok sawi tongo le. Te tamo proof nang ba, Doctor Manik Saha je jaga sawi tongo. Te tamo proof nang, ADC area o joto mili tongmana nangnai hin sao. Mane nini nokhlano, nini jagano ano ma baknai nwng hai se. Nini jagano ano ma baknai nwng, nwng bak rinai nini jagano, nini nokno nwng ano rinai. Omono chwng bujina nangnai hai se. Direct sawi tongo hai se Professor Doctor Manik Saha, phiyaba ang bono sanani muchungo, purely Bangladeshi bo, bini buphani tak phano Makhanlal Sahani Bangladesh o tabuk bo current bill, electric bill phai tongo. Oboni jawab sabo rinai? Bangladesh ni borokno jawab riwi tongo hai se bini nokni borok rok. Chwng jawab rina nangya hai se. Borok bahai borok phai se tini chini Tiprasa no hai khlai tongo hwnkhe chwng chini kapnani muchung ya de, chwng jit nangya de? Chini hao, chini borok.